jotono hambai tebo nai tongnai joto tako buku rokno ani hamjak ma tebo chiba yaparo depari chengan iskan jung suriwana katang keplai mai gnang kaiton no hambai rewo ojora no sung no nang roka hanbai kaiton no hambai tebo pandemic ni jorawo kwang mas borok ni langma kemaka tebo kwang ma jaiti gusti kemajak baikana ebona kaito tabuk sukjora jung kaham tongko hanbai kaiton no hambai tebo sungsar ayang iyang nai ni kangke belaikena chacharara belaikena podre pod kirima sungsar jung lugui tongo betharlai talai amahai jung lugui tongo oro bising bo kaito jung kaham kereng tong manko hanbai kaito no hambai tebo oborok no jung wansogui nai ni kangke neng phainani kasok ruruk jung saimano teman hamba neng ok salangmani tongo phainani kipilani kasok pro amahai na ungnai ne hanbai kaito jung poito khlaio neng phaina bo kasok ruruk kaito neng phayasani jung jeni sakno tiar engei nono nasing sok tongmani kaito neng subadi bebak nini thani yapari bugra jisu ning baisuri sana amen tini ang nirok ni thani sanani musuk mani ke Christian rock jung kaito ni kok pinan bagai jung thansa ngani nangnai nige thansa ngani bagai tama ngani nangnai abono tui ang kisa kaito ni kok jung wansok layana nge phaidi jung thanglayana mark suimane kotma kaham chapter 2 ek nechime 5 jora chapter 2 ek nechime 5 jora ang poriwana ek nechime 5 jora salnai salthamni ulo jisu Kafarnaum kipilei phaikya hake bo nogo tongo hnei kok pirjakha hake asik borok kwbang ma kuthum phaikye tei thopsapano tongthai krikya duglam bwskango suda krikya jisu kaitoni kok pirei tongpuro yakung yak manya borok khoroksa bini thane tubujakha celak brei bono ballaijak haipano borok kwbang mani bai borok bono jisu ni thane tlangei se manliya hake borok jisu tongma dikholo nukhung suplakha suplawe belam khlai kheno borok no waingo mokhol jakke tiklai rohorkha borok asuk poito khlai mano nugui jisu yakung yak manjano celasa nini sumsok nakar jakha nei saka elemba pode mane bisingte kaito sono ketalke hamari klaiten ke orosung temanu cela khoroksa borok jisu ni thani khorok brui cela khoroksano khorok brui bamui ba balui tlangmani orosung nugu bo yakung yakmaya bo nije thangi mandiya ajorawo khorok brui borok ni poito tama jisu ni thani bono tlangman khangke o borok hamnai nei borok ni poito tongma bai borok tlangnani bagai jisu ni thani tlangnani bagai joto chesta khlaimani mane je mansak borok phanrokha abono jungruko ge paithako ke tama jisu saka nironi nini poito nomu thangkha bono nei jung samani nugo ke jung oro tama tini jung wansok lainai nu kwbangma borok jisu ni thani bukha tongo phainani mane kaitono kubui kaitono naitugui bo muthanjaknani kubui kaitono kwbangma borok naitugui tongo phiaba borok kaitoni thani kipuli phemiya jungbo omhaino age ngetabok je poito gnang rok je muthangjak rok borok se bono mane kaham rok yakung kaham yak kaham rok bono no balai to bono nangnai sebabu kaitoni thani kaham obongka je muthangjak borok je kubui ke asai katal engjak borok se kaham yakung yak kaham kaitoni thani phalimano haini bagai
Isaiah 53 verse 6 of tamaisa जों jotono mera rokhai jani ja mantui lamr laika nei जों samani nugo tamane no jotono jani ja lama tui thangka tei kipil phaimiya kaitoni thani hani bagi tabok je lama sinai rok borok o yakung yakman yarok no जों balai tobona nangnai borok nijeni sak sak phaimaliya ingke borok no tobona nike जों tansa ke kha baksa ke जों samang khlainani nangnai ke orok kha baksa ke khorok brui borok kha baksangei borok o borok hayano haya klaijakno yakung yakmayano borok balai toipilaikya ke balai toipimani simiya borokni sakthar mungsung oro nukha baike borok kabangma oro जों nugo borok kabangma bai cheraipsa hanani lama kri nok bising hanani borok pataro se borok kabangma engkana nge dog lama hawani se lama kri kya nge paithago ke tama khlaiman जों nukha nukhung khulogoi nukhung tuise u borok no rosomani जों nuksibo nge khorok nukhung no khagei rosomani obo kalai sukde wansok na kita puro nukhung no khagei aro bising dai rokhonani obo kalai sukya borok ni nukhung phang kale buini nukhung podre pod nukhung khak mane aboni podre pod engri mano aboni joribana engri mano aboni mane neng khak kolok yangke kebui kene ni bekhawo a borok no muthangnani bekhawo kri hinke neng abo hai khlaimiya ke obono जों nugo puila जों puila Kristan motha tornani Kristan motha eronani जों kha thansa nango jekono jagao जों kha thansa nango जों emonki sungsani tongmung jamongo जों nugo je dopa kha thansa borok jawo je parao kha thansa o para kasawo je samang tanglai thani bo kha thansa ke neng samang jaroi mano जों kogon tongo hwisongni kha baksa ke laifang nobo hormuchungui mano nei laifang ka thangnobo hormuchungui mano nei जों kogon tongo tar mane na जों kha baksa nahormung kaisa ke जों samang jaroi mano kaitani hana phuari mano chini mothano जों ragroi mano ke motha ragrona ni ketama pilaskang जों tuma nangra जों thansa kha baksa ke samang khlainani nangnai nahormung kaisa ke जों kha khlaina samang khlainani nangnai oro yakung yakman ya bo nije sak bo sak bai thang jisu kristoni thani phaimeya hani bagai khorok brui bono khariok jaknai bono suba manai borok balai tobolaikya jate bo hamthung hani borokni muchung mani tama bo hamthung tei kaisa borokni bukhawo tamabu jisu simi hamroi mano borokni thani kaisa jisu hamroi mano tei kaisa anke obono जों boni thani tlangmani nangnai inga जों omohaina sengsani borok rok engka yakung yakman yahai borok phaimeya inga tabuk seba phai borokno tobuman je kebui ke asai ketal engja kaham engja borok se hamyano kristoni thani tobui mano ge o khorok buri tobo mani pore जों oro nugo bo hamkha soitan engka je proprono जों kha thansa ke tongma ni jorao suprunani nayo bo jesek suprumare kristoni samang asegna kebeng kaitoni samang asegna tangjagya angre ke omhaina जों nugo jini somasobo जों nugo jini parawo जों nugo dopawo जों nugo tuma jesek जोंno tuma piring poroi khlairoi mano asegno जोंनो थंगै मानो omhaikeno jini dopawo jabok जों thungjagui tongo tuma जोंनो piring poroi khlai ge bomhai khlai waisusuke romdi politics bai nirono जोंनो piring poroi khlainai waisusuke dormo bai piring poroi khlainai
waisa ke kabangma jinis punugui oro piring poroi khlainai omo haike khlaiman khangke sini thani kalai sukeno jengno temanai kas singgai kaprebui tongroi mana eko omo no borok hayani tongmung no mane no mesenai tongronai no tolake tongronai ni samung ঠিক অমহাইনো শয়তানি সামংতমবো শয়তানকা খ্রিস্টান जों थानसाके तंमानो बबेलेखिन किरि जागो जों थानसाके तंखांके जों काइतनि सामों तांमाया हानि बागै जोंनो पिरिं परै खलायनानै मुसुंगो इंके जे बरो पिरिं परै खलायनानै मुसुंगो आ बरो इंके हामया बा शयताननि सामों इंके शयतान तैतामखाय सामों कतर कुकनो toroi phunugya o samang mane ile samangle nangnai ne samangle nange ne haibana kotor kugya no kotor kugki phunuknai tabagronde hai jabos girja thangnani mungsangya haine resadi amo hairo haibana kaiteni kokno asu khunsu ta kaidi bohai ke ta tongdi oborokno asu girja thangnani no Resana nino bo encourage kalaine mangsanya resadi haipana kaituni kok kana prongke asuk tak khunju kaidi omai ke bo omok klainai ke oro जों omhaino sini wansok mungrobu nai nedi nang nai nedi जों ageni simino जों nugui phaija politics rogo butama nang khuteng kisa roi nono kabang kuk ni no hongke nono roya ke tong rosinai kisa chakri phunugui chakri roi haibana kotor kuk je nang kuk mane bonoke hui tong rosinai obongka bak mane je borok bakpa je borok no kahanaya omo hairokni bukha nge soitani buktik omo haine kristano bo omo haine soitan temakai nini nang kuk mane no ke chikon kuk ke tong ronai o nang kuk ya no ke bono first priority bo tong ronai o जों nugo khorok broi borok o yakung yak man ya no hamjak mane bai borok bo hamthung nei nayo borok hamjak ma bai nge haini bagai no bono hamrona ni bagai borok balei jisuni thani to bolaika जों जेप्रो borok no hamjago aprono जों boni kaham nai mano gesini dopawo जों हानि हाय वानसोगै थांलाय kan ketabok sini dopano ke jotono जों saimano जों hamjak laimani kemaru जों kristen be hamjak laimaya hamjak laimaya taku buku cer laimaya rang kisang man kan kenau जों taku buku no pogoi thango saide man bai जों पहिला sekang kha thansa ngani ke जों cer lainani nango जों goboi ke hamjak lainani nango oro जों nugo boro hamjak o borok no hamjak mane bagai nukung bini nukung khagoni mangsa angjak lailia nukung khak mane boi khoraijak nai honjak nai rang puisa khoros ngi thepai phana maro pinai awni khoros thangnai haing nai haibla bini nukung no khak mane haipana borok abono wansoklia kaisena wansoksibo जों bono mothangani nangnai obosi borok wansoksi tman male borok ni tabo hamjak manisi jottoni se kotorko ungsibo जों ora nugo borok busuk hamjak जों nukha borok mangsa wansoklia जों omo haike जों hamjak khangke sini dopano जों kaitoni kok borok no tunani nainai hamjak khangke जों borok no kai kristoni thani togonani nainai ge baike saisang ang saisang tobo maya जों थानसा के समातो नाय खा थानसा जों खा बाक्सा के सामं तांलायनानै नांनाय borok busuk hamjak borok hamjak mane mungsaphano wansok malia जों nugo borokni hamjak mane oro busuk kotor nge phari te kaisao जों nailebano
Mark chapter 7로 थांलायो ना Mark chapter 7 24निसिमनि 30 जरा Mark chapter 7 24निसिमनि 30 जरा किसा कलगनो जिसु आरनि कुतुलै टुर टाउन गानानि आमसयो थांखा बनो खुंसावो कासावैखा बनो आरो तंगो हनै खरकसा फानो सावै मानिया दै केबो तंना नायमानि हायफानो bo nukjak yawi tongwi manliya boreima khoroksa tongmani bini bwsajak mutai hamya kolobjak jisuni kok khana kheno bo phaiye bini yakungo klai phaikya a boreima bini borokse siriyani phoinikia ha wo achaiwo bwsajakni bisingni mutai hamyano rwklaijadi hnei bo jisuno koikha tamuke jisu khai hnei saka Busarokno sekangsaro gana Busarokni chamung nawi suirokno luklai rema chaya a boreima hai hnei saka hodasa suirok bo busarok sama bara hawo khlaimano chawo hake jisu bono hai hnei saka omotui kok sama bai nengnowo thangdi nini nusajukno mutai hamya yakarei klangkha hake bo nogo kipilei thangkha bini bwsajukno riyano rokozak nukuikha bini bising mutai hamya soino bono yakarei klangkha oro sung nugo buri khoroksa bwsajuk hamya no hamrunani bagai jisuni thani pakya jisu kwbangma sainikha mane nung bwsajukno hamjak mane asuk rei hingke nung asuk khalokma yawi no uburi thangi paikhamang tomaisa jisu bwsani samungno nawi suino romani saya tarmane oro borok gentile uburi ingkha gentile tomane male jisu sakamorok ni bagise jews rok ni bagise judai rok ni bagise bo phayo abo ni bagina bo khlainai ni samane haipano oro jungnugo jisu bono saka nege orotei kuno lama krei bo thangine paimangkha haipano boni khalokma bai boni tomane male patient bwsajukno hamjak mani bagai boni kha kolok ngai bo haino sanai tongkha suirokbo chabaya bara mai tomanai mairong chabaya bara kisa mai bara rokno le masable niso gebo thangdi boni poito no wi thangdi nini bwsajuk hamkha nei bosaka nge no thangke bwsajuk hamjak kena jeng nukha soidan boni oroni mutai hamya nokhari thangmani nge jeng nugo bible bar bana kabangma jagana jeng nugo je borokno hamjago je hamjak mani manei no jeng khlainani nayo aboni bagai jeng khalogoi mano jeng khasoi mano ga mungsani bagai jeng wansogya lasimangbo manei mano jeng lasimang nawi mano jisu jengno hamjak mabai bo lasimang manka bo buzaka bo soika babak ungkha tomane bagai jengno hamjak mani bagai haini bagai jeng hamjak mankangke jeng borokno hamjak mani nangnai hamjak kangke jeng bono kristoni thani tubui mano mane jeng lama snamnai tubunani bagai mungsano jengno kebengmaya nokbar kotor phano paiteng satung phano paiteng watui phano paiteng guli phano paiteng haipano jengno narekmaya jeng nugo Paul song borok sagri ro apostol song jeng nugo kebo muthagimaya ge jeng tabo sini do phano jeng hamjak khangke sini do phani thani jeng kaitoni kristoni kubi kokno jeng pirnai abono jeng hamjak mane proman jeng pirnai hingke kha thansake jeng piranang ang saijeng mungsa khlaimaya nung saijeng mungsa khlaimaya phiaba thansa hingke jeng balai to mano o borok no khorok bri balai toipi toni bagai saijeng to maya khani bagai khorok bri hingke jeng khorok bri mane jeng kabang jeng kha thansa ngani nangnai jeng kha thansa ngai jeng subai mano nung naine di khoroksano subanani hingke 100 jon tongkha hingke jono 10 taka rok hingke jibse 1000 payo
하이블레 엑소전 록한게 피아바 능 사이승 에카자로는 옹 코모타 그레이 그 어머 하이케 너승 탄사케 삼클라이칸게 승 아사망노 승 사로이마노 게 버럭노 지수 크리스토니 타부 또보이마노 게 보노 또보 타니 버럭 방마 obstacle 버럭니 승 누고 하부이메야 도가 버럭 방마 사가 뜨이시 하부이 누콩 쿠구이 키클라이 마로시 어머 해 obstacle 승 누고 게 승 뭐하이는 가함 사망 클라이 타니 Bino hamzagay bino kai Kristen tani to bana ke sing om haino ngi mano lamao haipano sing abo sing no kebino sing borong no mutangnani sing wan sokangke mangsa bada sing no mane mangsas manino sing no bada klai meya ge sing thansa ngane bagai temana hamzak ngani nango sing Jisu Kristo bosawo John chapter 13 verse 34-35 This is new commandment ang nirno ketal ketagi mengroka kaisa bai kaisa hamzak laidi nerok hamzak kangke bui nerok no haina singnai ani sagri nei niso kaisa bai kaisa hamzak laidi sing hamzak lainani nangnai hamzak kangke sing buino hamzak mani nangnai je borok no sing hamzago abono no sing Kristen tani tobo manai sing sesta klainai sing saktar nai da abrima saktar mahai a khorok bri saktar mahai sing khabaksa ke saktala nangai jini dofa wo okbui koktoma nango geze sing sinai khabaksa ke sing saktar nangai John 1 John chapter 4 verse 20 to maisa pari sing khanai 1 John chapter 4 verse 20 1 John chapter 4 verse 20 ang pori wana 20 okay pori nai nukliangka 1 John chapter 4 verse 20 khoroksa suk angkai tono hamzago nei sawi bini takukno naisleke a borok tatalse tamni hinba bo mokol bai nukmani takukno se hamzak ya hunke bo waisapano nukdia ko a kai tono hamzagi mania orosun fangke nugo je borok angkai tono hamzagi nei sawi boni takukno hamzagi maya ke a kok kebiya abo botatal sai tongka nukmani ni takukno nukmani no sinang hamzagi maya kai tono nang nus nugya ko abo nang bai ke hamzagi manai ni so je kebuino nang hamzak kangke ni takukno ma hamzak nai gitseng takukno hamzak nani nang nai gitseng Roman chapter 12 sawo sing mane takuk bukuk sing bekhabai sing hamzak lainani nanai 7 1 John 7 by 7 sini ang pernah khazane takuro phadi sing kiching sing hamzak laina tamni hanba hamzak ma abo kaitoni aroni se hamzak nai borokbo kaitoni busa bo kaitono siniwo verse 10 hamzak ma ke omotuise sing kaitono hamzago kokya bo se singno hamzago hake bini sajlano rohorei jengno sumsokni piyokna bagai rathari barok saknani bono rohorkha oroseng nugo khajani takuro phaidi sing kiching sing hamzak layana get sing hamzak laya mane tamabu sing kaisa bai kaisa mazra belayo naisle layo omahai haibano sing kaisa bai kaisa hamzak lai mani no sing thansa khlayo hamzak yangke sing thansa ngi maya hamzak yangke sing buje borok no hamzak ya temam boni naitu boni hamya nugo saya no nugo nakar lai maya ngo naisle mani phayo soi maya ngo hamzak kangke soi manan nung busa no hamzago busa mokhang sut ijak bo mungsa kokri hede hai bagai sing hamzak lai kangke
हामजाक माने जोंनो थानसाक खायो ओके जों हामजाक लाय माने जोंनि थानि तंना नांनाय ख्रिस्टनि हामजाक मा जोंनि थानि तंखाके जों खा थानसाके जों बयनावबो जों तबुय मानो जों खा थानसाक नांनाय Leviticus Tomaisa pada Leviticus lainnya Leviticus chapter 19 verse 18 Levi 19 verse 18 ang poriwana 18 nini borok rokni besarok no ta joledi eba yakul ta suri tamoke nung sak no hamjak tei borok rok no bo hamjak di ang no subrayung oro judai rok no kaitor bar bar tamadage nirok ni taku buku rok no ta naisledi mazra ta berdi ge nung nini borok rok ni besarok no ta joledi yakul ta sudi tamoke nung sak no hamjak tei borok no bo hamjak di omosi kaito Israel rok no dageo ke Israel rok bar bar pore wo no hamjak lai dihne ni rok Exodus Leviticus Number Deuteronomy jora pori nei ke Moses ni je suijak pila pasta boyo sing bar bar ne borok no dage manno emon ki Joshua sungno bo dage manno takut buku nirok hamjak lai di nirok hamjak lai ke nirok jeng nugo uloke Benjamin bai ulo wala lemani Benjamin songkok na yangai oino Israel bai wala lemani aprobo nirong taku bai takuk ta nglai di nejeng samani nugo get abo bai no borok bar bar abo sajak ma bai borok practice khayo tabo judai ro neng Israel rok nirok simana Israel rok ka kezar hau bini abo ni muslim rok ni kezar wo je pokono borok attack khaijago haipano borok belai secure borok buina mesin ni rawo borok ke borok kiriya ang omai kaisa kok khanawo jepro juddo nglayo Israel bai kubun dofani borok ro Israel ni airport bo belai gano tamanai kesep ba pek ngo age buini hani buini dofani how airport bo haina borok bangmani omon ngo omona belai ras ngo tumani bagai Israel rok nengke oino jagani phaidoi ani taku rok sobar lai tong ang mar loge roi nai ang jekapon ma thange or ma dai nai nei biklai phebe phatar hawa tong nai ropan age buini des ni rok ke tama kharbai orang tong chukliya ang bo rojak nai si nei hani bagai nesang itihas nai nei khangke 1947 1948 14 May opor independent mano aproni simi nai di porok bom hai tako bai tako dai layo chuba layo phandro layo hai pona tomani bagai porok kai to ni kok no nawoi serengui phaima bai gechini dokono jeng nai ni tapuk toma jeng kaise bai kaise bulayo silayo bai bai dalai si tapuk dalai bulayo om hai seng lugui tango ge sini thane tomani bagai om hai hamjak mani kri hai pona tini ang samani ke Kristen rokbo omohai Kristen rok jeng hai bagai tansa ke jeng boino kai tuni kok pinani ke jeng tansa ngai tansa ngai ke jeni thani hamjak ma tong nai u jeng jeni pilas kang jeni do pano hamjak na ngar nai jeni nukhung no hamjak na ngar nai bon pore jeni do pano hamjak na ngar nai bon pore si boinioro nini do pano nang hamjak yang ke bai ke boino hamjak manai it is impossible nini nukhung ni borok no hamjak ma yang ke nang boini nukhung ni borok no hamjak ma ya pilas kang ni nukhung ni borok no sima hamjak nai ke omo ke se nang boino hamjak gi mano ke omo hai no jeng jeni nukhung jeni do pano simi ya seng boino bo hamjak na nang nai ke seng tuma khlai nai seng pilas kang sak bai sak seng hamjak nang nai ke pol tamaisa romanso tamaisa ani do phani bagai ang nije phani si sraimung sawi nije phani si sraimung ngani gosewu niso ang sraimung nangai borok no ang hamro ni musungo nije omo hai sing bukha sing ngani nangnai omo hai bukha ngani nangnai omo hai kene sing thansa to mane hamjak ma se borok no thansa to bo nukhungo sing thansa bai ke tong lai ma hamjak lai ma bai
Hamjaklai kangkena जों tuma nakarma sokpayo khas lokma sokpayo hamjak mau se thungprai kaham hamjak mau se thungprai जों गोथावै जोंनाव सतनै गोथारै दंरावो Hebrew chapter 10 verse 24 Hebrew 10 24 Ang puriwanan 24 Buino hamzak rena bagai te sameng kaham khlai we rena bagai phaidi जों किचिं जों जग ओंलाय वानो sameng kaham hamjak laini bagai जों जग ओंलाय English-o porisnai जग toma हमani klaikya ang English-o pisanaisin English-o ke hayunai sawa ang porina and let us consider one another in order to stir up love and good works. Let us consider one another. Kaisa ba kaisa busilai tonglayana, tisalayana. जों kaisa ba kaisa tisalaya nangnai. Busilaina nanglainai. Cher laiwani nanglainai. Sameng kaham ni bagai, sameng kaham kaitani thani tama, kaitani kopi nani, ge hani bagai no, जों omai ke hamjak laina nangnai. Ge Thansa ngani bagai pilas kan hamjak gebui hamjak mani जों hamjak laina nangnai sak baisa Kristo taku bupuk sak baisa uloke Kristoni phata jini dofani boro rokno jini dofani phatani pore ke जों oino phatani boro rokno omai ke जों kaitoni thani hamjak hangke जों bono Kristoni thani to manai de boni pore ke tama hamjak hangke जों sacrifice tongnai. Secondly, sacrifice. Leviticus chapter 2 nirok nai kan nuk nai oro जों nugo offering yapar mani. Ngai yapar mani temanai grain yapar mani जों nugo. Ngai kaito dagewo abo yapar mani ka khushi ngai yapar mani mane voluntary yapar mani. Mandatory ya voluntary yapar mani जों nugo. Voluntary mane no जों khatungui kaito no khatungui kaito anong tangka ane bagi khlaika ane bagi kalbari Kristus tika bon bagi ang mangsa se khlaisinai ne जों khlai mani okay kok bro bagi tama ho ang kisa naigra ne grain offering Leviticus dui work nuk tangken nok nuk na Leviticus chapter 2 buthai buslui yaparma buslui yaparma mairung yaparma to nang laisnai grain mane mai yaparma ne mairung maislui yaparma ne ge bono bahike yapar nirok pori ne kinuk nai ang porlia nirok pori ne mono Leviticus chapter 2 or tamasa bono pilas kan machuri ro nai Mana awan senawe bono maya parnai ini so. Engke tabok seng awan senam nai engke maino temakai. Bono curi rona ni nan. Hai bile maino sebagai mairung no sebagai curi roi gura agase flour kai ke se bono seng moida klai mahai tabok gom no ata klai mahai omai ke seng klai ni nan nai. Hai ya ke awan senam maya. Awan beles senam maya kepaya. Okay, mana omo mana tabu. Seng, cuma engang nai, seng tansa engang bagai te arab sawo thok by, apa no? Teman nai, temu kalian nang nai. Thok by sabul nani nang nai, ye kepanai. Omai ke seng nubu. Engke teman pola kata thok mana nu pola kata. Engke seng mai curi roman temabu. Gura kalian mana seng sacrifice kalian nai. Mai rong kerja. Neng mairung no powder senaga kete mairung kerikya mairung kemai ni paikya. Tar mana tema mairung sacrifice engka. Powder engli tangka. Omong hai no seng jodi tansa engai ke seng sak no sacrifice klaina nang nai.
sarni sarthok no जों मा खिबिनाय तमनि बागै जों थानसा माया sarthok खिबिमाया आं माना नांनाय आं गति मानानै नांनाय मथाव जों लुगोमो सिनि दफा पलिटिक्स जों लुगो आइबन आं सानामो जों माने कि सिनि ख्रिस्टान रफनि थानाय आं सेक्रेटारि पदमालि आंके आं मथाव तंलिया तै कैसे मथा सनामसिनाय आं एसोसिएशन सेक्रेटारि मानदि आंके आं तै कैसे एसोसिएशन सनामसिनाय जों जदि आं मानिया पानो काइतो तै कैसे आनि साइ काहाम कुक खालायमाने बचंका हानि बागै बनि बागै जों सुरिबानसि नांनाय फियाबा आं सिमाना नांनाय सार्थक सारनि सार्थक नो याकमाया इंगे सारनि सार्थक नो याकमाया इंगे जों सेक्रिफाइस माया सेक्रिफाइस खालायमाया माने न जों थासा माया माइरुं गुरा या साक जराते बख्रा के गफाया आवा बेलेस ना माया ठीक अमहायनो जों सेक्रिफाइस खालायांके जों खराब सा गफायमाया थांसा माया यूनिटी तो माया जों मा खिबिनाय सेक्रिफाइस मा खालायनाय बलिदान मा खालायनाय आत्मत्याग मारनाय याके जों थांसा माया हि ख्रिस्टान अमहायनो जोंनि दफावो ख्रिस्टान सिमिया जोंनि दफावो जों अमननो जों मा सानाय जों पहिलास गां मा फुनुकनाय के जों बैनाव काइतनि थानाय तबो मानखांके बर बोसोरनाय के जों अमहायकेनो जों सेक्रिफाइस मा खालायनाय सेक्रिफाइस खालायांके जों थांसा तो माया ख्रिस्टान राव जों न तमानि बागै ख्रिस्ट जिसु जोंनो मुथांका बुथाय थायरनानि बागै पियाबा जदि जे ख्रिस्टान बुथाय थायांके आबंका गोथै हायसे नै बाइबेलाव जे ख्रिस्टान राव गोबैनो नोंखाय तनो सिनिखा मुथांजाखा पियाबा नों बुथाय थायमायाके आबो नों गोथैसे नै बाइबेलाव जों दङ फारि थांनाय Revelation chapter 3 or kaisa motha no samani जों नुगो Revelation जिसु John no phunukbani 1 and 2 chapter 3 verse 1 and 2 सातदिनी मथा no samani सातदिनी मथानि सुवारि no हाय हनै सुइहरदि काइतनि आरनि फला काइसिनि बाय आथुकिरि कल्सनि तुइजाक आ बरक अ ककनो सावो नों खालायमा रकनो आं सावैमानो बरक रक ननो गोथां हनो हायबानो नों गोथै आबो बायनो सिसादि ताबुकफानो निनि थानि तंमानो गोमा बाययासिनि राग्रदि तामनि होनबा आं नुखा नों खालायमानि आबो आनि काइतनि मकलो सय उंसुग्याखो अर सादियान मथानो साहर माने बरक काहाम न हायबानो बरक याफारमाया सेक्रिफाइस खालायमाया हानि बागै बरक बुथायमाया सेक्रिफाइस खालायमाया के जों बयनो काइतनि ख्रिस्टनि थानि तबो माया नों बरक गोबां माताबो चारजन बरक गोबां बास जगनुके अ एसे हामाया नि दे नों नुखुं रक खाग्राग्लि याके नों किफिलि थांना नों सेक्रिफाइस खाय मुसुगियाके नों किफिलिन थांना पियाबा जेफा नों सिथों दन्दि रके दन्दि फानो रय दंसिनाय नुखुं खाखा हाकेनो बरक मोथांगै मानो गे अमनो जों सेक्रिफाइस नांनाय गे वाइसु जों बाइबेलावबो नुगो देमास 2 Timothy chapter 4 verse 9-10 परिखांखौ नुनाय 11 जरा परिखांखौ नुनाय देमास तमानि बागै पहिला सिगां पल संबाय कक काइतनि कक पि थानि दंमोन हायफानो ब याखारि थांखा पल न याखारि थांखा तमानि बागै जों नुगो आरो तमायसा संसानि रां पैसानो तरजाक मानि बागै ब पल नि लगे हिमालया निरो 2 Timothy chapter 2 chapter 4 verse 10 नायखौ नुनाय ओके जों पहिला सिगां मार्क बम हायखनो याखामानि हायफानो उलके दैसा किपिल फाइबिखा ओके जों संसानि मानायखौ नो तरजाखा सेक्रिफाइस खालायमायाके काइतनि सामंबो खालायमाया काइतनि सामं खालायमायाके दफानि सामंबो खालायमाया हामजाकमाया नों सेक्रिफाइस खालायमाया
Nge bahaya kalaimanai. Jeng sacrifice nango, jeng sacrifice kalaimi ake, jeng borok no Kristo ni thani to maya. Omo hai samani bak kaisa borok hai ke sawo. Puisa lesa jeng no mane sal no nugya kalaimana. Puisa lesa. Tau nin puisa lesa mokol rodi sal pohol kotoma sal kotoma no pun nugya. Omo hai na puisa lesa jeng no sini mokol no kaito ni samung tangnani ba doko ni ham krai nainani Kristen rok ni ham krai nainani abo jengno block krai mana tabo puisa lesa jengno sal non luknani mokol block krai ma hai hai no puisa rang puisa jengno kaito ni hano luknani kaito ni jengsa sano luknani jengno krai mana emon ki dofani ham krai nainani abo jengno kate roi mano jeng blok kai mano jeng nubuin tong sabok sini mokol bai hani bagai takuro bukuro jeng Kristen ro jeng sacrifice kai nang nai pilas ka Kristo ni kok borno sirana nai oro Paul tamaisa Galatians chapter 2 verse 20 tamaisa ang obo anglia Kristo se ani bisingo tongo nisa ang anglia Kristo se ani bisingo tongo ge haino Kristo sini bisingo tongka ke ang thina ni nang nai Ani bagilia ang Roman chapter 14 no senugo sung sini bagilia sung Kristo ni bagise ang te obo ani bagi ang ketang tonglia ano mutangnai Kristo ni bagise ang tabuk tonggo omai ke Paul samahai sung sananangai ni sacrifice kerike sung buino Kristo ni thani to maya sacrifice sung nango ke Tiga jangke, paitagongke, sengkok nana ni nango. Sabar ni kok, kait ni kok. Bible ni kok no sengknana ni nango, mana sengkok nawi tong nana ni nango. Sengkok nalai kok nana ni nango. Sengkok nalai mah bukeri. Ang si rengza, ang si siza. Bible sawo, sengno kaitor, sengno kait kelaingan ni musungo, samo busung lugo. Kaitor sengno lama punuk nani musungo. Proverbs chapter 14 verse 12. Borok ro one sok mane lama kaham huni pane one sok mane. Piaba o lama nono thui nani jagawat langai mana. Neng sak ni mote kaham huni pane one sok mana. Hai pana abo ham yaw sogroi mana. Hai ni bagai sebani seba sengno lama kahawat langman kaito ni kok thai hani bagai seng puila sekang kaito ni kok no seng khananen nang nai Jesus Kristo Calvary cross roza gai tong pro kabang borok nokhari phaidi nei sao haipon bortomani nokhari phaiya tamane bola bo ma thinai pui bo haini saka o khuri no norma kheba nor sidi haipona Nini musuk tu yang untung. Nak kesem bo omo haino sini besar tongma baik seng kiri wo. Hai kono seng kiri probo nini musuk tu untung lei seng satai. Jeng aroni karna ni kokre temake nini musuk tu untung lei seng sakno beratai. Jekono situation sok paiten. Jeng tiga sa smai kesamo jeng nugo borok koroksa randi Bonero, okay, so tanggalnya no Second King, chapter 4, verse 1 to 7. Second King chapter 4, verse 1 to 7. Ang porisona. Diari rokni bisingni randije khoroksa elisani thani thangai hai hnei saka nini seleng ani busai thangka nung sawi mano bo kaito no kirinai borok naidi tabuke a lakai runaisa ang sla khorok ni rokno seleng snamnani bagai naphayo they also nugo elisani thani randije phaikya tomale busala busai buthikya ge busai ni je rang solo na thai man thai
abrok no manliani bagai besarok no seleng tangan bagai paikya rang mane rang je nopang ke abrok bot mungsa khajana kerika Elisa tane paikya ke Elisa bono tomai saka sendugo verse 2 Elisa hai hnei saka phataro thangai noksa nok ari rokni thani thangai tei nung manma jora tei gola mane gola buksa ba temanai drum buksa thonai di ke aro nung haino tei khogi dadi ke aro temaisa buksa tuli verse 4 hake nung bai nini busa rok nok bisingo hap puro dugar kholobui beba golao thok lui di o kotra kaisani thok no aro ludi nisa tuya sorry thok ludi inge a thok busa pailang liya luklai mani hakena pungbai shokka nok are ganda gendi thongbai bai shokka tabo u thok no phale susidi inge tabo tmaisa u buri bojas kok khanaka je khaidi hojang mani kok khanawi khaika abo haino sing ingmani nuka engke omo haino waisho wishu sing jepro kaitoni kok no pore wi sing aboni mote tongka ke sing tamanai abo nini wan sokma bai gothok ya tabok nung sacrifice ma khlainai kaham samang khaibo nung belai samang kahang khaibo nung kosto woma tongnai ke omong ke bai asuk samang khaibang bai kosto manai tongnai jeng kok khanawani musungya piaba busia probu jeng kaitoni kok no mak khananai male kaitoni kok fan ke kaitoni kok fan ke jeng kaito dage mani borok ni boseng kok khananai nangnai piaba kabang ma jorawo nugo mothani kok naya sagni musung tuina tongnai motha okrarok salayoi kok omai khlaidi jabor kok naya piaba seng pilaseng kaitoni kok danai kaitoni kok mananai kaitoni kok khanan nangnai mono nang sajagia gothgia pana ngjaktang hai pana bible saka ke abno mak nanai Peter seng saimano Peter bod arongwe jalsi sulaha Luke chapter 5 Peter bongka khoroksa jalwa arongwe horsa arongwe jal suisi pailha apro Jesus sao yang kuthuk digi buinaila tesa ja ang boni jaga angka ang tomai sakama jal suisi pailha horsa romani masa pana maya ang jalwa Jisule sabu mystery neng mystery ang jalwa boro atong akrei ni sai ang sikup nai haibla jalwar boni samang si jalwa profession abo baiksan thagia horsa roi pai leng pai ja jal busui pai ja tesa jal misinani jal tesa bola ke tesa sunani nangpina engke neng bo hayeng nai ang hayeng nai ang ke jibono buya neng bo hayeng nai buya piaba Peter temon bagai Jisu bo Kristo boni kok jottono makhanao nei sima bai bo bupika tabo ang bu silaha Peter hai sila ke ang bunai hani bagana tabo ang Peter hai kabui no sila ke ang boni kok no khananai emon ki nini thani gothok ya neng already experience eng paija hai pana neng gothok ja yang pana neng bono Kristo bui kaito nei neng kabui no bukhana langke neng bono kok khananai nge kok khanama bai seng thansa engo kok khanama bai tamon male boni chongjak boroni bisin tui bobo samang tango boni chongjak borok ni bisin tui bo samang tango nge pastor rok tongo borni kok seng nawi tongo nango nikeno seng thansa ngai mano nge thansa ngai maka ke seng borok no Kristo ni thani tui mano borok no seng
मोथांनानै लामा फुनुगै मानाव जों थानसा होननानै नांनाय बरफ नाव मोथांनानै बागै ख्रिस्ट'नि थानाय तबनानै बागै थानसा होननानै बागै तमा होनना जों पिलासका हामजाक मा तंनानै नांगौ हामजाक लायनानै नांगौ हामजाकनानै नांगौ गुबै हामजाक माबाय बनिफ्राय सेक्रिफाइस जों नांगौ बायथा गंके जों कक खानालाय तंनानै नांगौ काहितनि कक नि मते जों तंनानै नांगौ अमा हायकेनो जों थानसा तब माना अमा हायकेनो जों बैनो ख्रिस्ट'नि थानाय तबई माने असुकनो आंतिनि पायरसिनाय जतनो हायनो हाय हामबाय रवै अरनो मुताकसिनाय सुरिनाय बुग्रा काहितो नो हामबाय रवो नोंसोरनो हायनो हाय जरा रफिख्या दिनै ककथायनो वानसक लायनानै बेबो दिनै नोंसोरनो फोरोंखा जों थानसा होननानै नांगौ थानसा होननानै बागै जों हामजाक लायमाने तंनो नांनाय सेक्रिफाइस सारथकनो याखानानै नांनाय जों हामजाक कक खानावै तंलायनानै नांनाय अमायकेनो जों थानसा होननाय मानाव थानसा होननाय मानखांके जों बैनो सयतानि यागनि जों फियावगै मानाव माइगोनां काहितो हामबाय मारो जोंनो फोरोंमानि बागै दिनै मोनलब जाथों जोंनो हायनो हाय